Croeso i'r podlediad Am Waith Cymdeithasol. Wendy Roberts ydw i, Darlithydd Gwaith Cymdeithasol yn Prifysgol Bangor a gweithiwr cymdeithasol cofrestredig. Yn y podlediad yma, mae'r sgwrs yn cael ei arwain gan Rhian Lloyd, Darlithydd Gwaith Cymdeithasol, ac mi fydd yna drafodaeth am y pwysigrwydd o adnabod a chefnogi gofalwyr ifanc. Byddwch yn clywed am yr heriau i adnabod gofalwyr ifanc o fewn ein cymunedau a'r cyfrifoldebau gofalu amrywiol o fewn teuluoedd. Hefyd fyddwch yn clywed am y gefnogaeth a chyfleoedd sydd yn bodoli ac yn datblygu o fewn gwasanaethau ar gyfer y plant a phobl ifanc yma, sydd yn aml yn cudd o fewn ein cymdeithas ni. Gadewch i ni wrando ar y sgwrs. Wel, croeso mawr i chi a diolch yn fawr i chi am ddod i wrando arna ni heddiw. A mae gynnon ni sgwrs fyrlymus yn disgwyl chi a croeso cynnas i chi. Heddiw ma, da ni'n mynd i'r pwnc pwysig iawn, sef congol faen cymdeithas ni ydy gofalwyr. Ac yna'n arbennig heddiw, da ni'n mynd i sbio ar gofalwyr ifanc yn cymdeithas ni. Deud y gwir, da ni ddim yn rhoi digon o sylw i'r bobl ifanc, plant a pobl ifanc yma, sy'n sylfaen cymdeithas. Felly, croeso mawr, Rhian Lloyd dwi yn Darlithydd Gwaith Cymdeithasol ar y cwrs Am Waith Cymdeithasol yn Prifysgol Bangor. A rownd y bwr rhyngweithiol yma, mae gynnon fi i ddechrau. Maria Bulkeley, dwi yn arweinydd tîm gwasanaethau gofalwyr ifanc yn Ysmôn a Gwynedd, gweithio i'r elusen Gweithredu Dros Blant. Diolch, Maria. Hefyd, yn gynnon ni rownd y bwrdd, mae Ffion Edwards. Ffion, dwi'n Swyddog Gofalwyr Ifanc yn gweithio i Cyngor Gwynedd. Diolch, Ffion. A hefyd, rownd y bwrdd, mae Marti Hordle. Hai. Ac felly, bwrw iddi yn syth fel bod chi'n cael blas ar yn sgwrs ni. Heddiw yma, da ni'n di feddwl, wel pam bo' i mor bwysig i ni wybod am ofalwyr ifanc a gwybod am eu hunaniaeth nhw. Felly dwi am daflu'r cwestiwn i ganol y bwrdd a gofyn i Maria i ddechrau. Beth sydd wedi ysu hi ddod i weithio efo gofalwyr ifanc a pam maen nhw mor bwysig i ni? Diolch, Rhian. Wel, y diddordeb oedd gynna fi yn y lle cyntaf i weithio hefo gofalwyr ifanc, a mae rai fi fod yn hollol onast, doeddwn ni'm yn gwybod digon amdan gofalwyr ifanc pen nes i gychwyn chwaith bron 17 mlynedd yn ôl rwan lle. Ond mae gynna fi y passion really i weithio hefo gofalwyr ifanc, achos dwi'n teimlo a dwi dal i teimlo bod dydyn nhw jyst ddim yn cael yr cydnabyddiaeth maen nhw wir yn heiddi. Felly, pan da ni sôn amdan gofalwyr ifanc, da ni sôn amdan plant a bobl ifanc o dan 18 oed sy'n idrach ar ôl rwy'n adra, sy'n hefo cyfrifoldebau gofalu amdan rwy'n adra. Felly, mae'r cyfrifoldebau gofalu yma yn gallu bod yn wahanol iawn. Maen nhw'n gallu bod yn gofal ymarferol, gofal emosiynol, mae o'n gallu bod yn lot o wahanol ofalu lle, ac maen nhw fel arfer yn gofalu amdan rhyw aelod o'i teulu fel mam neu dat, brawd neu chwaer. Ond mae yna rhai sefyllfaoedd lle mae rhywun yn gofalu amdan eich nain neu taid. Ac y gwahaniaeth ydy o rywun sydd jyst yn helpu ydy bod mae'r plant a bobl ifanc yma yn gorfod gwneud rhan fwyaf amser, does na neb arall yna i wneud, neu maen nhw'n gorfod helpu rwy'n arall i darparu'r gofal. Wedyn pan da ni sôn amdan hunaniaeth, mae'n rili anodd ffeindio gofalwyr ifanc. Dydy gofalwyr ifanc ddim yn mynd allan ac yn deud bod nhw'n ofalwyr, oherwydd rhan fwyaf amser dyn nhw'n yn gwybod. Mae o rhywbeth maen nhw wedi wneud erioed, mae o rhywbeth hollol naturiol iddyn nhw. Dydyn nhw ddim yn gwybod yn wahanol. Wedyn, mae o'n rili anodd ffeindio ac adnabod gofalwyr ifanc, achos mae sefyllfa pawb yn hollol wahanol. Mae gennym ni rei gofalwyr ifanc sydd yn gallu ymdopi'n dda, a mae gennym ni rei sydd isio cefnogaeth. Ond beth sy'n bwysig ydy bod pobl yn gwybod amdan gwasanaethau sydd allan yna, a bod na help i gael, ac bod teuluodd ddim yn gorfod stryglo ar ben eu hunan lle. Felly mae o'n andros o bwysig bod ni yn siarad heddiw yma mwyn
parhau i godi ymwybyddiaeth. A be da ni yn wybod ydy bod na lot fawr o falwyr ifanc allan yna sydd heb di cael i ffeindio lle. A da ni isio trio dod o hyd iddyn nhw, a da ni isio trio roed y cefnogaeth iddyn nhw. Oh, diolch yn fawr iawn. And we are so lucky that we have the voice of an individual here who has been a young carer. And I'd like to ask the question to you, Marti, please. Could you tell us of your experience, please, as a young carer? Yeah, so I was a young carer for both parents. As Maria said, I didn't know I was a young carer. It's just, it was home, so I didn't know any different. It's just one of those things where you just carry on because it's family, you do what you can for them. You don't know any different. And the caring role, a day in your life at that time would look and feel like? Oh, it'd be different every day. So it'd be looking after my dad was the main one who was more ill, if I could say that. So making sure he had his medication, making sure he was well, asking if he was okay, because I can't remember exactly the age I started the young carer service, but I can imagine it was probably about 8, 9, maybe 10. So just learning how to give him medication, make sure he was okay, sitting with him. Yeah, just all those little things. And then worrying about him when you're in school, that's a big thing. Because I bet there's other young people out there that don't have to go through all that. But again, this is just, it was my life, it was my home life. I didn't know any different. So it's just, you just grin and bear it basically and carry on. Yes, and you're talking there about not being able to switch off even when you were at school. So you're trying to do your schoolwork and you're still thinking about your responsibilities at home, even at a very young age. Oh yeah, yeah. You try and carry on as best as you can, but in the back of your head, it's always going to be there. Like knowing your parents are not well, and then having to go to school and try and not be normal, because that's what is normal, but try and not think about it. Try and get on with your work and do your best, but then worrying in case something happens. Like if you hear, I remember distinctly when I was younger, every time I heard like ambulances with the blues and twos on, I used to get scared in case it was going to my house. So that was an awful thing. Oh, thank you for sharing that, Marti. And were you, at that time, did you, like Maria saying there about the hidden carer, really? Were you able to tell anybody at school about your responsibilities at that time? No, I didn't see myself as a young carer, and I think a lot of us don't. I say us, I'm not young anymore, but I don't think as a young person you see yourself in that role, because it's just home. It's your parents. You want to do everything for your parents or your siblings, whoever it is you care for. So and it's your family, and I think people do anything for their family. So it's just it's like a British thing. You just get up, carry on. So basically that's what it is. Yeah, I didn't see myself as a young carer until someone from outside the home came in and told us, it's like, other young people your age do not do this. And that's when you're like, oh, right, okay, this maybe isn't the normal for a young person. Yeah. Oh, that's so interesting. So it's the way that we should ask questions, really, at school for young people and young children. So that would have helped them to realise, all right, to the kind of the light bulb moment, if you like. Yeah, and I guess there's a lot of young people that might not even want to talk about it either. So it's finding that balance as well, not pushing the subject, but also acknowledging there might be something there. Because a lot of young people don't like talking about family life. So it is hard. You don't want to push, but at the same time, you want to let them know there's support out there. Because there's still a lot of people, like Maria said, there's still a lot of people out there that don't know about our service, that don't know they're a young carer. So it's important to get it out there, just to know that we're here to help. So please just like get in touch or find help. Yeah. Can I ask you, Marti, what did you find the hardest thing about being a young carer at that age?
I would say it was nothing personal for me. It was seeing the way my parents felt. They feel bad for not being a normal parent, not being able to kick a football with you, not being able to take you for a walk or to a park, or being like an active parent. But I would never change anything at all, because I was asked that question once and I sort of took offence to it when I was younger, thinking, why would I ever change who my parents are? That otherwise I wouldn't be who I am. So yeah, I think seeing the way my dad especially, he hated the way he was because he couldn't do things that he wanted to do with us. That was hard to see. Yeah. Yeah. And did you think, Marti, did you feel that you'd missed out on anything? No, because one, I never had it anyway, because from as young as I can remember, my dad was always ill. Like, he worked when I was really young. He was like a bus driver and a builder before. So I think it was when I was in primary school, that's when he started getting really ill and had to stop work. So for most of my young adult life that I can remember, he's always been ill. So I don't feel like I've missed anything. Because we went on holidays. We went to like Haven holidays and things like that. Maybe we didn't go like abroad or anything, but we still did stuff. Yeah, I wouldn't change anything. No. They're my mom and dad, so I don't think I would be who I am now if I didn't have my parents. So yeah, I wouldn't change anything. Thank you. Diolch yn fawr iawn i chi, Marti. Ac felly, da ni'n symud yn syth ymlaen i rôl yr asiantaeth gweithredu dros blant. Beth ydy rôl yma, Maria? Wel, fel ti'n gwybod, Rhian, mae Gweithredu Dros Blant yn elusen fawr efo llawer o wasanaethau gwahanol, ond y gwasanaethau da ni'n siarad amdan, sef y gwasanaethau gofalwyr ifanc fyma yn Ynys Môn a Gwynedd, lle. Da ni yn cefnogi teuluodd lle mae blant a bobl ifanc hefo rôl gofalu. A fel o'n i deud gyna, mae sefyllfa pawb yn hollol wahanol. Da ni newid clywed Marti'n sôn am ei sefyllfa fo, ac sut oedd o'n teimlo. Ond beth da ni yn wybod wrth gweithio hefo gymaint o blant a bobl ifanc dros y blynyddoedd ydy bod profiadau pawb yn wahanol. Mae rei plant yn gallu ymdopi'n dda, fel o'n i deud, a mae rei isio cefnogaeth, mae rei licio siarad amdan rôl gofalu, dydy rei ddim. Mae rei hefo cefnogaeth agos o gwmpas nhw, dydy rei ddim. Wedyn, be da ni'n neud yn peth mwyaf pwysig ydy y cydnabyddiaeth yna. Da ni yn gwrando ar arnyn nhw. Da ni mynau barnu, da ni yna i gefnogi yn y ffordd maen nhw isio ni. Felly maen nhw'n deitha ni fel teulu os dyn nhw isio pa fath o gefnogaeth maen nhw isio gynna ni. Wedyn, dibynnu ar bedi anghenion y plant sy'n dod ato ni, fedra ni cynnig cefnogaeth emosiynol, sef jyst gwrando, siarad, bod yna, cadw golwg. Da ni gallu rhoi cyfleoedd i blant a bobl ifanc, cwrdd a gofalwyr ifanc eraill, achos yn aml iawn, dydyn nhw rioed wedi dod ar draws rhywun arall sydd efo amgylchiadau tebyg iddyn nhw. A mae hynna'n gallu golygu lot. Siarad efo rhywun sy'n wirioneddol yn deall sefyllfa. A mae hynna'n tynnu lot o straen o ddarsgwydda rhywun. Mae o yn deimlad braf bod rhywun yn gallu connectio efo nhw i ryw radda. So, da ni rhoi cyfleoedd fel yna. Da ni yn rhoi cyfleoedd iddyn nhw cael seibiant o'i rôl gofalu. Mae hynna'n hollol bwysig. Achos yn aml iawn, mae plant yn gofalu am llawer oriau yr wsos amdan rhywun. Weithiau maen nhw'n codi'n gynnar yn y bora ac gofalu cyn mynd i'r ysgol. Maen nhw yn gwneud diwrnod o ysgol a dod adra a gofalu wedyn. Felly mae diwrnod gofalwr ifanc yn brysur iawn, neu'n gallu bod yn brysur iawn. A maen nhw'n rhai yn colli allan ar bod hefo'u ffrindiau nhw a cymdeithasu yn y gymuned. Wedyn, beth da ni eisiau gwneud ydy rhoi y cyfleoedd na iddyn nhw fel bod nhw yn gallu mwynhau bywyd. Maen nhw'n blant a bobl ifanc ar diwedd y dydd. Maen nhw eisiau gwneud pethau mae blant a bobl ifanc yn gwneud. Felly, da ni yn trio rhoi y cyfleoedd yna iddyn nhw.
Yr ochr arall yn gwaith ni ydy, da ni yn gallu cynnig fatha adfocatiaeth anffurfiol yn aml iawn. Dydy teuluodd ddim yn teimlo bod pobl yn gwrando arnyn nhw, bod eu lleisia nhw ddim yn cael eu glywed. Wedyn yn aml iawn, da ni yn gallu bod y pobl yn y canol efallai rhwng ysgol neu gwasanaethau statudol, eraill, jyst i helpu cael eu lleisia nhw ar draws. A mae hynna rili bwysig, achos mae'n bwysig bod gofalwyr ifanc a'i teuluodd nhw yn rhan mawr o'r penderfyniadau sy'n cael ei wneud amdanyn nhw. Wedyn, da ni yn gwneud y gwaith aml asiantaethol fel yna lle. Da ni'n gweithio'n agos iawn efo ysgolion, achos be da ni'n wybod ydy bod mae plant sydd hefo rôl gofalu, neu mae gofalu yn gallu cael effaith mawr ar addysg plentyn. Mae yna lot o ymchwil allan yna ar hyn. Da ni'n dweud bod bob gofalwr ifanc ddim yn mynd i wneud yn dda ar ysgol, dim dyna beth da ni'n dweud. Ond beth da ni'n dweud ydy, os ydy'r help wedi bod yna o'r cychwyn, so cyn gyntad mae plentyn neu gofalwr ifanc yn cael y help na, gorau ydy canlyniadau nhw, a mae'n gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Felly, beth da ni eisiau gwneud ydy gwneud yn siŵr bod bob dim yn iawn yn yr ysgol dyn nhw, bod nhw'n gallu cyrraedd ysgol, bod nhw'n gallu gwneud eu gwaith, bod nhw'n cael amser i gwneud eu gwaith. Os oes na unrhyw beth yn poeni nhw, bod gynnu nhw rwy'n i siarad efo, a bod nhw ddim yn cael eu cosbi am fethu ysgol, am fod yn hwyr ysgol, am roi gwaith i fewn yn hwyr, achos mae yna rhesyma genuine pam dyn nhw methu. Wedyn mae lot o'n gwaith ni hefyd yn codi ymwybyddiaeth o falwyr ifanc a'r materion maen nhw'n dŵad i ni hefo, fel bod pobl yn y gymuned, pobl proffesiynol, yn gwybod ac yn deall, dydy gofalwyr ifanc ddim eisiau cael eu trin yn wahanol, ond weithiau mae yna adegau lle maen nhw angen help, a mae rhaid i bobl ystyried hynny ac bod y help yna iddyn nhw. Diolch o galon. A chdi'tha hefyd, Ffion, rôl statudol. Be di'ch rôl chi fel gweithiwr statudol, plis? So, dwi'n gweithio i Cyngor Gwynedd fel Swyddog Gofalwyr Ifanc. O ran profiad personol o'n i'n ofalydd ifanc hefyd, a nes i rioed derbyn cefnogaeth achos doeddwn ni byth yn gwybod o'n bodoli. Symud ymlaen nath chwaer bach fi derbyn cefnogaeth gan Gweithredu Dros Blant, a nath hynna'n ei gwahaniaeth mawr i'w bywyd hi, dach chi'n gwybod, ond yn bersonol chys i'm y cyfle, ond yn gweld y pwysigrwydd wan, ac yn angerddol iawn yn yngwaith am godi ymwybyddiaeth a lleddfau rhywfaint o'r loes yr baich rili sydd ar bobl ifanc. So swydd fi wedi codi ymwybyddiaeth, dod â gofalwyr cudd i'r fai. Da ni wedi cyhudo pecyn addysgol, so dwi'n mynd rownd bob ysgol yng Ngwynedd a mae Môn ar y gweill hefyd, fel bod ni yn rhoi gwasanaeth boreol i'r ysgol cynradd, ffilm sydd yn symlhau y negas. Mae negas gallu bod yn reit dwys, dydy yn bwnc reit trwm, really, ond yn cael bobl yn siarad amdano fo. A wedyn mae'r fideo yn rhoi analogy o debot bach yn trio llenwi cwpan y fam sy'n wael a yn methu ac yn stryglo, a dim bod o'n cael cefnogaeth, a bod y cefnogaeth wedyn yn lleddfau yr boen sydd arno fo lle ac yn gwneud i pethau chdi bach yn haws adra. So, i fynd adra fo nhw, wedyn mae bob plentyn yn cael llyfr lliwio, mae'n edrych fatha, ond yn disguise o wybodaeth ychwanegol i gwarchodwyr a rhieni, dach chi'n gwybod, mae yna wybodaeth ynddo fo. Codi sgwrs adra fyd, be oedd yn bag ysgol chdi heddiw, be ydy hwnna? Wedyn maen nhw'n cael y sgwrs wedyn am be ydy ofalydd ifanc, a wedyn yn aml iawn, dydy rhywun heb sylweddoli, fatha Marti'n dweud, yr loes mae'n rhoid ar rhiant iddyn nhw sylweddoli bod nhw'n gwneud i rywun edrych ar ôl nhw. Mae o'n gallu bod, fedrwn ni'n dychmygu nid o'i merch yn hun, kind of thing, so drai mond dychmygu sut oedd yn rhieni fi'n teimlo, tyri Marti, mae pawb yn siŵr yn mynd drwyddo fod ydy, ond iddyn nhw sylweddoli bod na gefnogaeth ar gael i'w plant a bod o'n bwysig gofyn amdano fo pan fod annan, achos mae'n jyst yn gwneud bod dim yn haws overall i bawb, dim jyst y plentyn, mae teuluoedd yn cael bendith o gweithio fo Gweithredu Dros Blant. So hynna di'r cynradd, mae'r cynradd yn cael llyfr lliwio bach, fel ni'n dweud, a gwybodaeth i gyswllt yno fo. I'r ysgolion uwchradd, mae yna wasanaeth boreol lle da ni'n danos, mae gennym ni'r app ac y cerdyn Adnabod mae wan yn mynd o gwmpas, id.cymru ydy'r wefan. Mae'r cardyn Adnabod wedi cael ei greu i adnabod gofalwyr ifanc yn y gymuned,
Llywodraeth Cymru ddoth i fyny efo'r cynllun yn 2019 a fuon ni yn arloesol nathon ni benderfynu gwneud app i fynd efo'r cardyn. So os wyt ti'n ysgol uwchradd yng Ngwynedd a Mon, mae gen ti'r hawl i gael cerdyn ag yr app. Ysgolion gynradd mae'r cardyn ar gael, ond mae yna app wedyn i gydweithio efo'r ysgolion uwchradd i gadw cyswllt rhwng unigolyn a athro penodedig yn yr ysgol. So dudwch am bod yna rhywun yn hwyr i'r ysgol y bore hynny achos o pethau sy'n mynd ymlaen adra. Mae nhw'n gallu ping my school a mae'r athro yna yn ddiddorben negas i ddeud bydd yn person ifanc yma'n hwyr i'r ysgol heddiw, ond dydy ddim yn achos i gosbi, mae'n achos i weithio efo rhywun a gweld ydy pethau'n iawn. Beth, da ni yna'n helpu chdi efo sut fydra ni'n neud y well yn ysgol lle, cos da ni wedi cael achosion o blaen lle bod rhywun yn hwyr i'r ysgol yn cyrow o fod yn hwyr. A methu dall pam bod nhw'n hwyr, fatha pam bod chdi'n hwyr. Wel, actually, oedd yr hogyn ifanc yma wedi gorau codi'n fuan i gael pob yn barod i'r ysgol cyn mynd, neu siw mam yn iawn cyn gadael tyd. Chi'n gwybod, pethau tu hwnt i'w gofynion o fatha plentyn sydd o fod yn ysgol erbyn 9 gloch, chi'n gwybod? So mae hwn yn mynd i alluogi bobl i wybod bod yna fwy yn mynd ymlaen yn cartrefi bobl na maen nhw'n sylweddoli. I godi ymwybyddiaeth o hyn, dwi'n mynd rownd ysgolion uwchradd hefyd yn rhoi gwasanaeth boreol. Maen nhw'n cael dogfen byr gyda fi. Mae yna fideo sy'n danos lle mae'r app yn gweithio. So os dyn nhw'n dewis neu maen nhw'n gweld bod nhw'n yn yr app, maen nhw'n mynd i weld yn union sut mae'n gweithio. A mae'n mond yn cymryd 4 munud i ddanos hwnna. Sgwrs bach sydyn am sut da ni'n gallu helpu, be di rôl ni fatha Gweithredu Dros Blant a fi'n gweithio at y swydd fi. A hefyd y codi'r sgwrs o, oh gosh, ydw i'n ofalydd ifanc, ydyn ffrind yn ofalydd ifanc. Dych chi'n bod nid o'n sgwrs yn lle bod o'n tabw. Achos mae'n gallu bod, mae'n sgwrs, mae bobl yn guddiad. So gwell nid o'n sgwrs yn cael ei godi lle. A dyn nid o, da ni wedi sgwennu llyfr fatha mindful journal. A mae hynna wedi cael ei brintio yn bresant i bob blentyn yn ysgol uwchradd. So mae hwnna rhyw fath disguised as a leaflet mwy na lai. Dach chi'n gwybod, mae'r gwybodaeth am gysylltu yn efo, gwybodaeth y wefan, mae'r poster sgyn Gweithredu Dros Blant ar y beth gyda nhw i gynnig yn efo. A mae o mewn lliw, all singing, all dancing. Dwi'n dyfaru fan o'r gen i'n mynd fflaw, felly gyda fi actually. Sorry. Here's one I made earlier. Na, dydy ddim yn y mag. Mae'r plant bach yn efo. So hwn ydy'r llyfr lliwio. Tipo 3 fach enw'r llyfr a felly. So, maen nhw'n cael llyfr bach lliwio, maen nhw'n wybodaeth yn efo am beth di'r gofalwyr ifanc, beth di'r rôl yn golygu bobl, a wedyn sut i gysylltu efo ni, bod yn Gweithredu Dros Blant neu'n Cyngor Gwynedd, a fwy o gwybodaeth am y cerdyn Adnabod yn efo. Wedyn, mae'r y plant mawr lle yn neud unio'r un peth, jyst bod cael ei wneud mewn ffordd gwahanol sy'n fwy ata nhw eu oedran nhw. A wedyn, efo cynllun yma, da ni wedi gweithio'n galed iawn i gael discount, wbeth i roed yn ôl i gofalwyr ifanc. So, mae tîm Maria yn wych am cael discount yma dros Gwynedd a Mon. Mae llefydd fatha McDonald's i roi discount. Mae iach yn rhoi nofio am ddim i blentyn a ffrind, fel bod nhw'n gorfod mynd ar ben eu hunan. Ond mae'r nifer o discounts yma yn mynd, a da ni dal i ofyn bob diwrnod am fwy. So, bod yna fwy o initiative i blant cael seibiant efo'u teuluoedd neu ar ben eu hunan, efo'u ffrindiau, mae fyny iddyn nhw sut maen nhw'n defnyddio heina to their own discretion. Lle. Ac y beauty o'r wefan ID Cymru yma ydy bod bobl yn gallu cyfeirio eu hunan. Ti'n mwyn gorau mynd trwy social worker, ti'n mwyn gorau mynd trwy'r ysgol, ti'n mwyn gorau mynd drwy ABC fel fysa chdi eich o blaen. Neu mae rei bobl yn cymryd a dyna sydd yn gorau digwydd mwyn cael y cymorth ydy bod gen ti social worker, dydy hynna ddim yn wir. So dwi'n mynd rownd social workers lleol o'n i gyd, staff meetings mae gyd, CRTs, adran iechyd, dwi'n rhoi lectures i nurses, dwi'n rhoi lectures, pethau fel la, jyst i godi ymwybyddiaeth ac i wneud siŵr bod nhw'n gwybod bod mae'r help yn wylo y bobl sydd annan o dydyn nhw ddim yn gorau cael cefnogaeth mor ddwys. Mae bobl yn feddwl, mae fyny ddyn nhw sydd oedd cefnogaeth maen nhw'n derbyn. Os dyn nhw annan lot o help, yn amlwg maen nhw'n mynd i dderbyn mwy, ond os dyn nhw just isio y cerdyn, yr app, chydig bach o cefnogaeth, sgwrs, mond dyna sy'n rhaid iddyn nhw gael, mae o fyny iddyn nhw sut da ni'n helpu nhw lle. A na i jyst ddod i fewn i fyna i ychwanegu efo be mae Ffion di ddeud. Sy'n misio neb boeni ydw i'n cyrraedd criteria ar gyfer y cerdyn ID neu'r app. Yr unig beth sa'n ni'n gofyn, os ydy o'n rhywun sydd yn rhoi cais i fewn a dydyn nhw ddim ar agor i ni, sa'n ni jyst isio sgwrs anffurfiol dros y ffôn i wybod os oes na be di'r rôl gofalu, os oes na rôl gofalu. Dydy o ddim bod rhywun yn gorfod bod yn gofalu yn uchal iawn, dydy o ddim yn gorfod bod nhw'n gofalu amdan rhywun specific, mond bod gynnyn nhw rôl gofalu. Wedyn, a ma nhw'n cael y cerdyn
yn sydyn iawn. Da ni'n isio'r broses yna fod yn broses cymleth, achos dim dyna di bwrpas o. Mae yna hawl i bob plentyn sydd efo rôl gofalu cael y cerdyn yma, hyd yn oed os dyn nhw isio cefnogaeth gyda ni neu ddim. So mae hynna really pwysig i ddeud. A jyst ychwanegu hefyd, mae'r cardia a'r apps yn dwylo y gofalwyr ifanc rwan, ond mi yda ni yn awyddus iawn i datblygu'r gwaith yma yn fwy. Da ni'n gwybod bod ar hyn o bryd mae'r app yn cael ei defnyddio yn yr ysgolion, ond sa'n ni licio bod o'n cael ei defnyddio yn y colega. Sa'n ni licio bod yna links efo'r brifysgolion, achos fel ti'n gwybod Rhian, da ni'n gweithio'n agos iawn efo chi fel Prifysgol Bangor. Bob blwyddyn, da ni bod yn ffodus iawn i cael mynd â criw o ofalwyr ifanc, i cael blas ar fywyd yn y brifysgol, sydd wedi bod yn, mae wedi bod yn brofiad anhygoel i'r plant a bobl ifanc. Achos weithiau mae gofalwyr ifanc yn teimlo ella bod ydy addysg pellach ddim yn opsiwn iddyn nhw, ella bod oherwydd amgylchiadau nhw, ella bod nhw'n teimlo sut maen nhw'n mynd i fod yn gallu cael y balans o gofalu ag addysg a bywyd nhw hunan, a be mae'r 2-3 diwrnod yn y brifysgol yn dangos iddyn nhw ydy bod o'n bosib iddyn nhw ddilyn eu breuddwydion eu hunan lle, a'i bywydau hunan, bod o'n bosib. Ac mae'r adborth o'r prosiect preswyl yna wedi bod yn wych, a da ni'n hynod o ddiolchgar i chi fel Prifysgol Bangor am y cyfle, ac da ni'n edrych ymlaen i neud o blwyddyn nesaf hefyd. Gwych de, gwych cael blas ar fywyd brifysgol. A dwi'n gwybod bod chi wedi bod mewn cynhadledd bwysig iawn hefyd, oeddech chi'n siarad. Y Manceinion, da chi eisiau deud mwy? Do, fi eisi gynhadledd y Manceinion mis Hydref rwan, ac oedd o'n braf cwrdd a prosiecta gofalwyr ifanc eraill ar draws, dim jyst Cymru, ond ar draws Prydain, a sut oedd pob yn gweithio ac y gwaith gwych oedd yn cael ei wneud. Ac nathon ni wrando ar y gwrw, fel dwi'n alw fo, Prifysgol Becker, sydd yn un o'r bobl sydd efo'r ymchwil mwyaf efo gofalwyr ifanc ac oedolion ifanc sy'n gofalu. Mae o wedi dedicatio lot o'i fywyd o yn ymchwilio i fewn i materion gofalwyr ifanc ac i trio newid pethau mwyn y gwell. Wedyn, oedd o'n braf cael y cyfle i wrando ar y fo'n siarad, ac yn amlwg iawn, mae pethau wedi symud ymlaen lot. Mae hynna'n wir, dydy pethau ddim yn negyddol. Mae yna gymaint o wasanaethau allan, fel dwi'n dweud, yn ei gymaint o waith da, ond eto mae dal lot o waith i wneud. A wedyn ges i y cyfle i siarad yn y cynhadledd a codi ymwybyddiaeth o'r cerdyn ID a'r app, achos ni di'r unig wasanaeth sydd efo'r app. Ni di'r unig un yn Gymru o leiaf yr app. Wedyn oedd pobl wedi cymryd lot o diddordeb yno fo ac yn gweld o'n ffordd gwych ymlaen, yn enwedig yn yr oes digidol da ni rwan. Mae'n bwysig bod ni yn symud efo'r amser a bod y fath o cefnogaeth da ni roid i blant a bobl ifanc yn gallu bod yn hyblyg. So diolch yn gorfod bod bob tro wyneb i wyneb. Weithiau mae rhywun isio cyfarfod dros Teams neu rhywbeth fel la. Wedyn, da ni yn ychwanegu cefnogaeth digidol i fewn i'n gwasanaethau ni. Da ni'n gwrando ar be mae'r plant a bobl ifanc yn deitha ni, a nhw sydd wedyn yn mynd â pethau ymlaen efo nhw. Ac bydd yr app, manylion yr app yma wrth gwrs, i gael efo'r bodlediad yma'n bydd, fel bod pawb yn gwybod lle i fynd ato fo. Ia, briliant. Felly, da ni wedi siarad lot am ofalwyr cudd. Sut ydych chi rwan yn ymestyn allan? Be di her mawr ni rwan? Da chi'n meddwl, da chi'n moyn negesuon i fynd adra i bawb rwan. Be di'r her? Sut da ni'n mynd i daflu'r hada bach yma i bobl deimlo'n saff a cyffyrddus i ddwad allan? Be sa ti helpu chdi, Marti? What would have helped you perhaps to kind of come out and think, oh yes, I'll talk about this. So how can we reach out? That's the challenge, I think. Yeah. Well, when I was younger, I actually didn't know about the Young Carers project until I was actually involved in it myself. So things like this podcast is going to help greatly boost our
publicity and make it more public, make people know there are services out there. So it's just getting us out there so people can see there are services. I think that would have helped me when I was younger. The app would have helped me immensely when I was younger. Being able to ping the school, tell them I might be a bit late because I'm caring for parents or things like that. So yeah, it's going in the right direction, but there's still a little bit more to do. It's just getting it out there, making sure we're everywhere. And I agree with you, Marti, there. I think what's important is keeping the conversation going, that it is a conversation, because it's difficult, like we've said, for children to recognise themselves as young carers. They've never heard the term. Dydyn nhw rioed 'di clywed am y term gofalwyr ifanc. Felly mae jyst yn bwysig bod ni siarad amdan gofalu, bod cymdeithasa ni yn cymdeithasa sydd yn ymwybodol o ofalwyr ifanc, sydd yn cymdeithasa cyfeillgar i ofalwyr ifanc. Mae hynna'n rili pwysig. Mae lot o gwaith fi a Ffion yn mynd o gwmpas siarad efo myfyrwyr, stiwdants, nyrsio, gwaith cymdeithasol. Mae hynna'n rili pwysig y gwaith yna, bod ni'n mynd o gwmpas ac yn rhoi dipyn o hyfforddiant, codi ymwybyddiaeth. Ond y peth pwysica di bod ni'n siarad amdano fo, achos fel dwi'n deud, dydy gofalwyr ifanc, mae'n anodd adnabod plant a bobl ifanc efo rôl gofalu. Ond os di'n dŵad yn sgwrs naturiol, yn wahanol lefydd fel ysgol, coleg, gwaith, clybiau ar ôl ysgol, mae eisiau gofyn y cwestiynau yma. Mae eisiau gofyn. A wedyn, mae yna fwy obaith wedyn i blant ddeud. Gres de. A beth am y stigma? Ydy o dal yn bodoli felly, yndi? Yndi, trechu tabw ydy un o pethau dwi rili ben set ar wneud ydy stopio nid os hwnnw fatha beth. Dwi'n gwybod beth ydy o de. Dwi'n gweithio fewn tîm llesiant a hybu llesiant pobl ydy gol y tîm yn gyffredinol. A just, dwi'n meddwl, os di'n broblem di bobl yn siarad amdano fo, unrhyw fath o broblem gymdeithasol, mae'n very wshwsh a os ti'n adresio'r ffaith bod rhywun wedi cael ei wneud yn ofalydd ifanc, wyt ti wedyn yn gweld bod yna broblem arall yn y catra sef y salwch sy'n achosi'r gofalu. A wedyn mae'n jyst yn tabw eich ar gair wrong, ond y stigma ydych chi'n dweud, ia, definitely, achos di bobl ddim yn licio siarad, weithio ddim yn licio cyfadda, da ni'n delio efo pethau fatha substance abuse, iechyd meddwl, pethau dydy bobl jyst ddim yn licio siarad a gweld a cuddiad o dan dod yn ôl cyrtans ydy'r peth hawsa i wneud de. Ond os da ni'n mynd allan i'r dir byw a siarad efo bobl a bod yn gyfeillgar efo bobl a wneud o hefyd uniaethu fatha dwi'n meddwl bod Marti yn addition gret i tîm fo achos mae o wedi bod yn ofalydd ifanc i hyn. Dwi'n meddwl bod fi'n passionate iawn achos nes i edrych ar ôl mam tan iddi fynd hefyd. Mae o jyst yn rhywbeth sydd yn agos iawn ato ni gyd. Os oes gynnu ni ddim y passion i wneud o, symud ni'n wneud o. Mae Rhian dod o gefndir gweithwyr cymdeithasol fatha. Dwi'n meddwl sa'ch chi'n mynd i fi ddweud. Da ni'n gwybod sut i drin y bobl a gweld sut i wneud pethau well gobeithio de. Dyna di'r end goal de. A mae beth ti'n dweud, Ffion, yn wir y fyna. Yr ofyn sy'n gan teuluodd, mae plant yn ofyn deud, mae rhieni'n ofyn deud, ac maen nhw'n ofyn beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn. Ac yr unig ffordd o lleihau yr ofyn yna ydy siarad, ydy dysgu pobl amdan beth da ni'n neud. Ac fedra i ddeud bod pan ydan ni siarad efo teuluodd sydd newydd cael ei gyfeirio at ni a mae'r ofyn yn glir yn eu lleisia nhw'n dod allan, munud da ni deithio nhw, dyma beth da ni amdan, da ni yn elusen, da ni yn gallu cynnig hyn, a wedyn maen nhw'n rhoi dipyn bach o dryst yn ni. A wedyn, pan maen nhw'n gweld be mae'r blant yn cael allan o'r gwasanaeth, a sut da ni gallu helpu nhw gyd fel teulu, achos mae dipyn o domino effect, mae'n effeithio pawb. Maen nhw'n gweld wedyn bod ni wirioneddol yna i helpu. Wrth gwrs, mae yna adega lle mae angen help statudol ar deuluodd, a mae hynna yn bwysig i nodi, achos mae'n gorfod bod ar adega. Ond be da ni'n ffeindio ydy, mae'n anodd cau achosion, achos dydy pobl ddim eisiau
dydy pobl misio, maen nhw eisiau bod efo ni am byth, maen nhw wedi creu perthnasau rili agos efo'r gweithwyr, mae'r teuluodd yn nabod y gwasanaeth, nabod y gweithwyr, yn teimlo'n hollol cyffyrddus i codi ffôn, mae yn teimlo fel gwasanaeth naturiol, teuluol iawn lle. Wedyn, pe mae o'n dod i ben, mae gallu bod reit drist, achos da ni wedi gweld siwrna y plant a bobl ifanc a'r teuluodd na. Ond wrth gwrs, mae o'n gorfod dod i ben mwyn i ni cael cynnig y cefnogaeth yna i rywun arall lle. Ond i fi, cadw yr sgwrs i fynd ydy'r peth pwysica a neu siŵr bod pawb yn gwybod amdano fo. Mae yna ddywediad yn Saesneg, out of sight, out of mind, a dwi bob tro'n teimlo dyna ydi o fo gofalwyr ifanc, achos bod rwy'n yn weld o, dyn nhw'n meddwl amdano fo. Felly mae'n bwysig bod ni yn cofio mewn sgwrs bod na blant efo rôl gofalu. Wel, diolch o galon i chi, eich tri pnawn 'ma am ddod ata ni, a di cael rhannu profiadau gwerthfawr tu hwnt, arbennig ac da ni wedi cael negesuon bwysig a gwerthfawr iawn yndo, i ni gyd i glwad, i wrando, ymestyn allan at y deuluoedd, at unigolion, at blant sydd yn gofalu, a gwneud nhw deimlo'n gyffyrddus de, a croeso, a dyna dwi wedi gael pnawn 'ma, croeso gan Gweithredu Dros Blant y gweithwyr yn fan'na, a hefyd gan Ffion sy'n weithiwr statudol gan Gwynedd, a dyna geith gofalwyr ifanc a'i teuluodd, croeso i nyth newydd os ddeda ni, ynde, nyth teulu bach newydd sy'n mynd i roi cefnogaeth ac arweiniad a cymorth, heb yn ddi-ragfarn hefyd, fel da chi wedi dweud pnawn 'ma de, creu perthynas o dryst, o ymddiriadaeth, heb farnu, ynde, heb farnu o gwbl a creu perthynas. Diolch o galon i chi, diolch yn fawr. Diolch. Diolch. Diolch, thank you. Diolch am ymuno hefo ni yma yn y gyfres o podlediadau yn ymwneud â chydweithio gydag asiantaethau lleol a chodi ymwybyddiaeth o heriau cymdeithasol o fewn ein cymdeithas ni. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r drafodaeth. Fyswn ni'n hoffi diolch yn fawr i'r Gronfa Cydweithio Cymunedol am y nawdd i'r greu'r gyfres yma, ac i Aled o y pod am gynhyrchu. A diolch yn fawr iawn i Maria, Marti, Ffion a Rhian am drafod y materion pwysig yma.